ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна даздина, дайтина денош ду кхуьрш, АллахӀа вазо везаш, АллахӀа хасто везаш, АллахӀана такбир дарца аз айда дезаш денош ду кхуьрш. ВогӀуш, воьдуш, АллахӀ Дала ша хаставайта гӀиттина Ӏибадат денош ду кхуьрш. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала массо а бусалба стаг декъалвойла кху дезачу денца. АллахӀ Дала вайгара Ӏамалш, вай йина йолу Ӏамалш къобал а йойла. АллахӀ Дала вай гӀурбанаш а къобалдойла массо а бусалба стаг. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين», боху Дала. «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». АллахӀ Дала шена тӀедиллина, тхуна тӀехь хьакъ ма дара боху АллахӀ Дала бусалба нахана толам балар. Бусалба нахана толам балар АллахӀ Дала ша шена тӀелаьцна ду. ТӀаккха: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الحساب», боху Дала. Боккъала а ша оха дуьнен чохь ша толам ма ло боху шен элчанашний, шен элчанашний, и бусалба наханий, боккъала а ийман диллина болчу наханий ша толам ма ло, кху дуьнен чохь толам ло ша царна, къемат дийнахь а толам ло ша царна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иза а АллахӀ Дала шена тӀелаьцна хьукам ду. Цо бусалба нахана толам луш бу аьлла, ша шена тӀелаьцна аьлла АллахӀ Дала. ТӀаккха вайгара оьшуш дерг хӀун ду, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна хилча и толам ма, вайна и толам ган хӀунда ца го аьлла хаттар хила мега. ТӀаккха бусалба нах оццул гӀелонехь хӀун бу? Мичахь бу и толам? Мичахь ду и АллахӀ Дала йина йолу чӀагӀо, мичахь ю иза аьлла, хаттар кхолладала йиш ю. Амма АллахӀ Дала кхечу аят чохь билгалдо иза, АллахӀ Дала боху: «ولينصرن الله من ينصره», боху Дала. «إن الله لقوي عزيز». АллахӀ Дала ша шена, шен некъа тӀехь къахьоьгуш болчарна, шена толам безаш болчарна АллахӀ Дала ша толам луш ма бу шуна, боху Дала, чӀагӀо а еш. И толам баккха вайгара бахьана дезаш ду. И толам баккха вайгара бахьана дезаш ду. АллахӀ Дала шена тӀелаьцна а хир бу аьлла. Маца хир бу иза вай бахьанаш леладичхьана? Вайгара лело дезаш дерг мел кӀезга а бахьана ду. Доккха хӀума дац, бахьана ду. ТӀаккха оцу бахьана, и бахьана дуй хаьа вайна, амма Далла тӀе болх биллуш вай бахьана дан дезаш ду. ТӀаккха Дала боху цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аят тӀехь, и муьлха нах бу ша, и толам луш болуш болу нах. Дала боху: «الذين إن مكناهم في الأرض», боху АллахӀ Дала. И ша царна и толам дӀабелча, цара муха гойту, боху Дала, шайгахь долуш долу масал муха гойту цара? «أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر», боху АллахӀ Дала. И диъ хӀума ду АллахӀ Дала, и ша толам ма белла болчу нахана, то есть хьакъ долуш болу нах бу-кх уьш толам бала. Оцу наха деш долу хӀуманаш дуьйцу АллахӀ Дала кху аят чохь. Уьш уггар хьалха дерг «أقاموا الصلاة» ду. Ламаз деш бу уьш, ламаз тӀехь чӀогӀа бу уьш, ламаз ларош бу уьш, ламаз дозанаш ларош бу уьш, ламаза бехкамаш ларош бу уьш. Боккъала а гӀотто ма дезара ламаз дӀагӀотто цу наха. Иза а хӀун бохург ду, Ӏибадат тӀехь ледар бац бохург ду иза. Ӏибадат тӀехь ледар бац, и ламаз дийцина а ца Ӏаш АллахӀ Дала «وآتوا الزكاة» боху. То есть Ӏибадат ду хьалхара дерг, шолгӀа дерг даьхнашца доьзна ду. ДегӀаца доьзна ду хьалхара Ӏибадат, шолгӀа дерг даьхнашца доьзна ду. Даьхнаш тӀехь ледар бац уьш, шайн закат, шайн дала дезаш долу закат дӀалуш бу уьш, боху Дала. ТӀаккха и ши сифат ду АллахӀ Дала Ӏибадат тӀехь хьахдина. Иза хьахдина а ца Ӏаш АллахӀ Дала боху: «وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر». И дикачун тӀе нахе дика дерг де олуш бу уьш, вон дерг ма де олуш бу уьш. Иза а нахана юкъера амр бил маъруф ва нахьи Ӏанил мункар дӀадаьлча, боьхалла яьржаш ю дуьнен чохь. Хьехам дӀабаьлча, Ӏелим нах дӀабевлча, дика дерг де олуш болу дика нах дӀабевлча, наха боьхалла, аслунгахь боьхалла яьржаш ю дуьнен тӀехь. Цундела вай умматан АллахӀ Дала делла совгӀат ду амр бил маъруф ва нахьи Ӏанил мункар. Дика дерг де бахар вовшах, вон дерг ма де бахар. И тахана шена цхьанний Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьанний цхьа хьарам хӀума гохь, я цхьа къа гохь, и хӀума хуьйцийла цо. Хуьйцийла цо шен куьйгаца а, хуьйцийла цо шен маттаца а, хуьйцийла цо шен дагаца а боху. Амма хийца дезаш ву иза. Хийца дезаш ву и, цунна инкар ян езаш ву иза. Инкарло ян езаш ву иза, мел кӀезга а дагца. И цунаха АллахӀ Дала оцу ша толам белла болчу наха ша и латта дӀаделча, ша и латта дӀаделча, цара хӀун дийр дара дуьйцучу хенахь Далин Ӏибадаташ доьхуш. Цара ламаз дийр дара дан ма-деззара. Цара закат лур дара дан ма-деззара. Цара шайна юкъахь боьхалла яржуьйтур яцара. Боьхалла яржуьйтур яцара, дика дерг де эр дара, вон дерг ма де эр дара АллахӀ Дала. Цунаха вайна Дала билгалдоккху и хӀуманаш, цхьа муха олу цунаха, кӀеззиг хӀуманаш ду АллахӀ Дала кху аят чохь билгалдинарш. ТӀаккха Ӏелимаш наха олу, тӀаккха ламаз деш а бу нах, закат луш а бу, тӀаккха дика дерг де олуш бу, вон дерг ма де олуш бу, тӀаккха мичахь бу толам? ТӀаккха а юха хаттар хила мега. И тӀаккха Ӏелимаш наха олу, Дала Къуръан чохь боху: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا», боху Дала. Баккъалла АллахӀ Дала шен иман диллина болу лайш, уьш ларош ма бу хьуна, царна гӀо деш ма ду хьуна, боху АллахӀ Дала кхечу аят чохь. Цу тафсиргахь Ӏелимаш наха дуьйцу. АллахӀ Дала шен хьикматца гӀоттина ду кху чохь, окху дуьнен тӀехь суннат ду гӀоттина АллахӀ Дала. И толам ма АллахӀ Дала, ахь ламаз динера аьлла, ахь просто ламаз динера аьлла, и вай хьалхара аят чохь дийцинарг, хьуна АллахӀ Дала толам хьабеллачул тӀаьхьа цара дийр дерг ду цо дуьйцуш дерг. Амма и толам хьабалийта хӀу муха хила веза бусулба саг? Я хӀун бахьанаш лело деза цо аьлча, цо уггар хьалха иза хьакъ хила веза и толам хьаэца. И хьакъ хила боху Ӏелимаш наха, и АллахӀ Дала гӀоттина хьикмат ду, цо шен дегӀаца, шен лаамца, шен Ӏибадатца, шен дӀагӀертарца, цо хьагойтуш иза ца хилча, АллахӀ Дала царна толам луш бац. Иза хӀун бохург ду? Вай тахана, вай къахьега деза керста нахана дуьхьал дегӀаца а, даьхнашца а, маттаца а вай къахьега деза, вай къахьоьгуш ца хилахь, АллахӀ Дала вайна толам лур бац. Вай, масалан, тахана вайна толам белча, я вай ламаз гӀоттор дацара шуна, я вай закат лур дацара шуна, я вай дика дерг де эр дацара шуна, вон дерг ма де эр дацара шуна. АллахӀ Дала вай кийча ма хиллехь оцу хӀуманна, оцу хӀуманна кийча ма хиллехь вайгара бахьанаш довлийта АллахӀ Дала. И бахьанаш вай лела тахана ца дича, АллахӀ Дала вайна и толам лур бац. Цунаха АллахӀ Дала шен хьикматца лиъна, масалан, АллахӀана хала ма дацара и тахана вайга жихӀад ца дойтуш, я вайга къа ца хьоьгуьйтуш, я вайга, масалан, цӀий ца Ӏенадайтуш, я човнаш ца хилийтуш, я вайга Ӏазап ца лайтуш, АллахӀ Дала вайна толам хьабала йиш йолуш ма барий. Амма тахана АллахӀана вижина Ӏилшехьа, толам, шен маьждиг чу дӀа а вахана, шен Ӏибадат деш вехаш волу саганна АллахӀ Дала толам ца ло. Цо ара а ваьлла къахьега деза. Иза и Ӏибадат дича, просто Ӏибадат дича толам луш балехьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан белла хир бара иза. Тахана Делан элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват долочу хенахь, цо шена Ӏибадат деш, иза юьстахваьлла Ӏийнехьа, цуьнга цхьанна дас хӀумма а ца бохура. Шен Ӏий Ӏаша, шен Ӏибадат деша, даже цхьана юкъанна цара шайн Ӏибадат деш, шай чохьа, шайн ламаш деш, Ӏад Ӏе, тхуна новкъарло ма е, тхан делой ма бийца аьлла цара. И цунаха вай тахана хьо юьстах а ваьлла, хьайна а ваьлла, хьо хьайн ламаз, марха а деша, хьо велла дӀаваьлча хьоьгара оцу керстанахана оьшуш хӀумма а дац. Иза вайгара дезарг ду. Вай, муха олу цунах, дӀатайта, иза керстанаха лелош бахьанаш ду уьш. Амма Делан элчано шен масалца гойтина бусулба наха иштта Ӏаш боций. Бусулба наха къахьоьгуш ду. Бусулба наха шайн синош, шайн даьхни, шайн доьзалш, цхьа а кхоа а ца деша, и Делан некъа тӀехьа, и дӀадала кийча ма хиллехь вай, и дӀадала кийча ма хиллехь, АллахӀ Дала вайн толам хьалуш бу. Циггара дӀаболалуш бу иза. Цундела вай тахана хьакъ ца хилча, и толам хьабала, АллахӀ Дала вай дакъаза ца дагӀа, вайна и толам ца ло. Тахана хьуна и хьакъ доцуш хьабелли-кх и толам. Хьакъ доцуш хьаделли-кх хьуна и латта. Хьакъ доцуш хьаелли-кх хьуна и пачхьалкх. И АллахӀ Дала хьоьгара бахьана гӀоттайа, дӀайоккху иза, и дӀаяьккхар сов, хьуна дакъаза вала бахьана ду иза. ХӀунда аьлча ахь тахана хьайна тӀедиллина долу аманат ахь кхочуш ца дахьа, хьо иза кердеанчул тӀаьхьа хьан хьал тишо хир ду, иза кердалая хьо ма-хиллари. И цунаха вай къахьега дезаш ду, вай АллахӀига деха дезаш, АллахӀига хьестадала дезаш, вай хьал хийца а, вай АллахӀига толам беха а боьхуша, и бехар сов цу тӀехь къа а хьоьгуша, цу тӀехь бахьанаш лелош хила дезаш ду вай. И цунаха тахана вайна юкъахьа Вай уггар хьалха, хӀинца АллахӀ Дала окху толаман бахьанаш ду-кх уьш дуьйцуш, толам ша луш болу нах бийца цо, и толаман бахьанаш дуьйцу цо. И тӀаккха и толам луш болу нах, хӀинца АллахӀ Дала цигахь хьахийнарш ламаз ду, закат ду, амр бил маъруф ду. Амма АллахӀ Дала ца хьахдина цигахь дегнаш, масалан, я ийман ца хьахдина цу юкъахь. Ийманна, хӀунда аьлча, и АллахӀ Дала вукху аяташ чохь: «يدافع عن الذين آمنوا», ма боху, «آمنوا», боккъала иман диллинчарна бен ша и луш дац, боккъала иман диллинчарна бен ша гӀо деш дац, боккъала иман диллинчарна бен ша толам луш бац. И боккъала иман диллина хила везаш ву саг. Тахана Мусайн муха хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, церан юкъахь, оцу доккхачу эскар юкъахь цхьа саг, ямарт цхьа саг хилла аьлла, АллахӀ Дала сигалара ниӀмат вахь ца дорцош сацийна-кх царна, масалан. Иза цхьана сагана тӀехула хилла ду, цхьа саг ямарт хилар. И тахана вайн юкъахь ямарт нах дукха хилча, церан дегнаш боьха хилча, тӀаккха и нахана юкъахь даьржина хилча, АллахӀ Дала хьуна толам муха лур бу? Цундела вайна тӀера и «الذين آمنوا» дуй, цу тӀехь тидам бан безаш хьал ду вай тахана. Вай тахана «أقاموا الصلاة، آتوا الزكاة» цига дӀакхаьчча а дац вай. Вай «الذين آمنوا» дуй, и «آمنوا» тахькъикъ ян езаш ду вай. «آمنوا», оцу боккъала иман диллина хила дезаш ду вай. Боккъала иман дилла, хьо Делан дуьхьа лела везаш ву уггар хьалха. Боккъала а АллахӀца иман диллина хила везаш ву хьо. Боккъала АллахӀ Дала хьайна лур ю аьлла ялсаманах теша везаш ву хьо. Боккъала АллахӀ Дала хьуна хила йиш йолуш йолу жоьжахатех кхера везаш ву хьо. ТӀаккха хьо боккъала а ийман ма диллинехь, АллахӀ Дала дехьа воккху хьо. Хьо иман диллина ваьллачул тӀаьхьа дехьа воккху хьо. И цундела боккъала массо а аят чохь Дала толам буьйцучу хенахь а, АллахӀ Дала и хьахдинарг «الذين آمنوا» ду. «الذين آمنوا». Муъминаш бу цигахь хила безаш берш. И вай муъминаш вайх ца хилча, муъмин вайн ма хаъара, Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, шена тӀехь долуш долу ваджибаш кхочушдеш, шена билггал хьарам дуй хууш долу мел дом Ӏаддуьйцуш верг муъмин ву. Цунах иза кхоччуш иман диллийта цо. Кхоччуш иман диллича бен цуьнга и хӀума далаш дац. Цунах тешаш хила ма веза и ша лелош долу хӀумах, тешаш хила веза иза, хьарам дерг хьарам дуй, тешаш хила веза иза. Иштта хилча бен цунах муъмин хуьлуш вац. Цундела вай уггар хьалха вай дегнаш тӀехь болх бан беза вай. Вай дегнаш чохь йолуш йолу боьхалла араяьккха еза вай. Вай дегнаш чохь йолуш йолу куралла, сонталла, боьхалла, хьогӀ, и мел долу хӀуманаш арадаха деза вай уггар хьалха вайна АллахӀигара цхьа гӀо дезахь. АллахӀигара вайна гӀо догӀур ду шуна, АллахӀ Дала йина чӀагӀо ю шуна. Амма и гӀо вайх гӀуьртина лаьтташ ду шуна. Вай тома ма деллехь, вай хьакъ ма хиллехь, АллахӀ Дала и вайна хьалуш ду шуна. Цундела хӀора а нахе а ца хьоьжуш, хӀора а шега хьажа веза. Ша Ӏибадат муха до, ша ламаз муха до, ша суннаташ муха кхочушдо, ша хьарамчух лар муха ло, ша шен доьзалца муха ву. Тахана шен чуьра дуьйна дӀа волал ма веза саг хийцавала. Тахана арахьа ма да хьо, маж дӀа а яхийтина, вежаршна юкъахь, машааллах, иншааллах бохуш хьан леларх, тоъ ма ца тоьа, любойга лелар ма ву шаршкахь иштта. Амма хьан чуьра дуьйна дан хьан цӀан ца дича, хьайн кертара дуьйна дан ахьа цӀан ца дича, тахана вай хьал тиша ду. Цундела беш кхайкхам бу вежаршка а, шайн дегнаш юхадерзар, шайн дегнаш цӀандар, шайн дегнаш лардар а, тахана боьха зама а ю, яра фитне зама а ю, муьлххачу хенахь а тахана адамийн ког шерш, адаманна фитан хуьлу тахана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьаха ма-дарра, Ӏуьйранна бусулба а болуш, суьйранна керста а болуш, суьйранна бусулба а болуш, Ӏуьйранна керста а болуш зама ю яра тахана. Вайна хаьа, тахана цхьа кӀеззиг хӀума даьлча а, тахана даже оццул атта ду иза, хӀинца Делан Элчано хьадисехь дийцинарг оццул атта ду, тахана ахь просто цхьанхьа чу а ваьлла, интернет чу а ваьлла, ахь цхьа дош язйичхьана хила йиш йолуш хӀума ду иза. Тахана ахь цхьанний мотт туху ахь, цхьаъ хьахаво ахь, цхьанний цӀе йоккху ахь, башхалла яц, кӀеззиг хӀуманна тӀехула тахана хьайн динах вала йиш ю хьан. И цунах вай кхера деза цу хӀуманах, вай и лардан деза, вай АллахӀе юхадоьрзуш хила деза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.